Quantu nn'hai? 79! Ce l'ho. Bello, bellissimo anno! Vai, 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 fammi vedere. Non ci sono problemi, caro. Che cosa dici? 36 terno! Brava! Lu perìudu di Natali in Sicilia, accussì comu succedi in tanti àutri banni, è sinònimu di festa. Si fannu riunioni in famigghia, cu parenti e amici, pi jucari a tùmmula, a setti e menzu, a cucù, a brìscula e in tanti àutri maneri. Mizzica, ccà un 8 c'è! Che numero è? Auto, auto. 80. Ah, ce l'ho. Sì. 62. Tombola! Aggiudicata! Aggiudicata. Li citati e li paisi s'addobbanu comu è di giustu e si respira n'atmosfera speciali. Sunnu diversi li tradizioni natalizi in Sicilia. Una di chissi è chidda di fari li prisepi. In tanti famigghi e in tutti li chiesi si preparanu li prisepi e alcuni sunnu pi daveru òpiri d'arti. Papà, la pecora, fai. Videmma assai cumuni preparanu prisepi nta li so chiazzi e ci sunnu paisi unni havi anni ca s'organizzanu macari li prisepi viventi, cu la participazioni di l'abitanti stissi, chi pi st'occasioni si trovanu a interpretari li pirsunaggi di lu prisepiu. È la notti di Natali, c'è la festa principali. Parturiu la gran Signura, c'è n'affritta manciatura. Mmenzu 'o voi e l'asineddu, nasciu Gesù Bammineddu, e ognidunu lu binidicia, chistu è lu fruttu chi fici Maria. E ognidunu lu binidicia, chistu è lu fruttu chi fici Maria. Un prisepiu speciali è chiddu chi si teni a Termini, un veru e propriu pilligrinaggiu jennu ndarreri nta li seculi pi viviri la nascita di lu Bamminu Gesù cu li storii e li pirsunaggi di dd'epuca. Pace e bene! Buonasera e benvenuti alla nona edizione del Presepe Vivente di Termini Imerese, organizzato dalla comunità ecclesiale di Termini Imerese. Il Presepe Vivente di Termini ha delle caratteristiche distintive uniche. Infatti, nel percorso che farete, verrete trasportati fino agli anni successivi alla risurrezione di Cristo, per poi fare un salto molto più indietro nel tempo, fino alla nascita di nostro Signore. Rallegrati, o piena di grazia, il Signore è con te. Non temere, Maria, perché hai trovato grazia presso Dio. Eccoci qui davanti al portale dal quale si entra al nostro presepe vivente di Termini Imerese. Da questa porta si attraversa e si torna indietro di 2000 anni. Il nostro tentativo è quello di portare i visitatori, per noi sono dei pellegrini, indietro nel tempo per scoprire Gesù. Quindi dare un senso di fede a questo Natale, a tutti i Natali. Noi già da 9 anni facciamo l'edizione del presepe vivente, circa 150 figuranti, una quarantina di ragazzi che nella logistica si occupano di mettere su tutte le scene. Ntra li visitaturi di l'edizioni 2015-2016, macari lu presidenti di la Regioni Siciliana Rosario Crocetta, ca nni vosi diri sti dui palori in sicilianu a propositu di la tradizioni di lu prisepi. Pi sicilianu, presepiu è una cosa importante, seria. L'arburi di Natale vinniru dû nord. U presepiu è una cosa nostra, del sud, della Sicilia, e l'ammu a teniri caru. Auguri a tutti. Veloci! Chi siete e da dove venite? Sono Giuseppe, della tribù di Davide. Vengo da Nazareth. Questa è mia moglie e il bambino che porta in grembo è nostro figlio. Lasciatemi! Lasciatemi! Guarda! Cammina! Avanti! Li numirusi visitaturi sunnu la prova di lu successu di lu prisepi tirminisi. È stato molto, molto gradevole perché è stato fatto veramente bene. Il percorso, non ci aspettavamo di trovare questo genere di presepe vivente. E infatti è la prima volta che vediamo questo tipo di presepe e alla fine sicuramente ha lasciato qualche messaggio. N'àutra impurtanti tradizioni è chidda di li canti di la nuvena. La nuvena accumincia la notti di lu 16 di dicembri e si cunchiudi, doppu 9 jorna, la notti di Natali. Lu Pitrè ni dici chi li nuveni eranu cantati di cantastorii orvi. Glori, glori, alleluia! Glori, glori, alleluia, alleluia! Glori, glori, alleluia! Il Cristo nascerà! È la notti di Natali, è na festa principali, chi nascìu lu Bambineddu, menzu boi e l'asineddu, chi nascìu lu Bambineddu, menzu boi e l'asineddu. Aspittatimi n'anticchiedda, quantu arrivu a lu pagliaru, si scurdavu la puttassedda, l'acidduzzu dintra u panaru, a racina dintra u cufinu, e portalla a Gesù stu Bambinu. Tutti i pasturi nun dorminu cchiù, lu vidi ch'è natu Bambinu Gesù. Tutti i pasturi nun dorminu cchiù, lu vidi ch'è natu Bambinu Gesù. Cugghiemu rosi e pampini e ciuri di gelsuminu, pi fari a lu Bambinu lu letticeddu so. Pi fari a lu Bambinu lu letticeddu so. Grazie a tutti!